Oni dau semati kemuni tiko mai kina na veimataka ni Siga Tabu ena gauna i Viti. Koya oqo da veivakabulataki tiko kina, da veivakararamataki meda kila tiko keda ni qo e dua na gaunisala sa kaci tiko kina na Turaga vei keda. Sa i koya na noda raica tiko na gaunisala kei na bula tawamudu meda rawata. So na vakawaletaka, e so na sega ni taleitaka beka, so beka baleta na ivesu ni soqosoqo, qo na matanitu. Na veivosaki ni matanitu meda kila na sala ki na bula tawamudu, e? Ka noda iulutaga tiko kina o kedatou na mataka nikua na isivi ni sila. Na isivi ni sila, se koya na isivi, koya e vagataki tiko na kena dau tawasei tani, ni dau sa dau caka na harvest, se caka na dau tatamusuki na loga ni sila. Na isivi ni sila dau vakayagataki vakalevu vei kemuni na sarasara tiko na mataka edaidai, e vakayagataki na kena tawasei tani na lewena kei na qana. Ia na lewena, o na farmers kece era vinakata na lewena baleta e voli levu, e maroroi, ka maroroi. Ia na qana, ena sega ni dua na ka e caka kina, sa na waraka ga na buka me vakamai baleta ni dau madua vinaka. Right. Na noda iulutaga tiko na mataka nikua na isivi ni sila, o cei, cava na isivi ni sila, o cei a kauta mai na isivi ni sila, o cei na nona itavi me wasea na sila mai na lewena ki na qana, e? Ia noda iulutaga tiko na isivi ni sila, koya qo da na via raica vakamatatataki vei keda na mataka edaidai, meda kila tiko na cava mada e mai cakava na Gone Turaga o Jisu Karisito. Da na raica na ka e tukuna na iVola Tabu, da na raica tale ga na cava e tukuna tiko na iVola Tabu makawa, e? Veiyalayalati makawa, right. Vakamacalataki mada eke na ivakamacala ni kena vakayagataki na isivi ni sila, e? Right. Raica qo na kena vakayagataki, na kena vakavavalagi, vola tiko na kena vakaperitania, e? Rogoca mada. In the ancient world, farmers Veigauna makawa, io. used threshing floor to separate grain from its inedible husk, chaff, by beating it with a flail or walking animal on it, sometimes while towing a threshing sledge. Sledges were fitted with flint teeth to dehusk the grain more quickly. Right, ya na kena vakadewataki tiko ni veisautaki me vakalutumi mai na lewena ka maroroi kei na qana. Qo na cakacaka levu ko caka tiko, ko e vakamacalataki tiko qo, e, io. After threshing, the mixture was tossed into the air with a winnowing fan. The wind would blow away the lighter straw and chaff, leaving only the grain. Right. Qo na cakacaka levu na kena caka tiko me vagalalataki na duka mai na lewena ki na qana, kei na qana. Biu tani na qana, maroroi na lewena. Na kena vakamacalataki qo mai na gauna makawa eso, e? Na ka e dau vakayagataki. So ra dau vakayagataka na koya qo tu na manumanu, se na kena buturaki tiko me tawase tani na lewena kei na qana. Raica qo na kena vakamacala. E? Na kena vakamacala ni kena, na qo na qai raici kina kena bibi ni dau tawasei tani na lewena kei na qana, e? Na kena vakamacala, right. Raica qo, raica qo, qo na kena iyaloyalo, na buturara ni caka sila qo, e? Raica qo, right. Raica qo na sila, o koya sa tamusuki, koya bini tu ya, e? Right, na sivi ni sila koya tauri tiko mai muri ya. Na kena ceburaki cake tiko, me lako tani mai na cagi, na cagi kauta tani na qana, ka qai votu na lewena. Kevaka na kena caka tiko qo, baleta tiko ni via tawasei tani na lewena kei na qana. Cakacaka levu. Right. Qo na kena vakaraitaki tiko na kena ibalebale, e? Right, raica qo, raica qo na qana, raica na lewena. Na isivi ni sila e wasea na qana mai na lewena. Ko na isivi ni sila qo, e? Right, ko tiko e muri ya, e? Right, ia koya e wasea tiko na sila kei na qana. Ko na wase qo, o koya me buturaka tiko, ko me vakarawarawa se vakatotolotaka na kena tawase tani. Io, na sega ni kauta tani na duka mai na lewena. O koya me buturaka ga. Na isivi ni sila me sa qai ceburaka tiko, me rawa ni vuka tani na qana, me qai vo na lewena. E? Koya qo, e? Sa qai vuka tani na qana, me sa qai vo na lewena. Qo na kena caka tiko, na kena sagai me tawasei tani na sila mai na qana ki na lewena, e? Se Na vei keda i ke na witi, e? Na witi, e? Right. Raica mada qo na ka e tukuna na iVola Tabu, Same 1:4 kei na 5, vei kemuni na sarasara tiko mai, na kena bibi ni veika e vosa kina na iVola Tabu. Same 1:4 kei na 5, raica na kena vakamacalataki. Era sa sega ni vaka kina na tamata ca. Right, raica qo, kevaka e tukuni tiko vaka na tamata ca, e vakavakabalabalataki tiko na qana. E? Na qa ni sila, e? Right, raica. Era sa sega ni vaka kina na tamata ca, se vaka na qana. Qa ni sila, vakabalabalataki tiko na qa ni sila, na vinaka kei na ca, tamata vinaka, tamata ca, se na kena wasei tani na vinaka, se na yalododonu kei na savasava, kei na valavala ca, right. Era sega ni vaka kina na tamata ca. Era sa tautauvata, sa raica, dua na vosa tukuni tiko, era sa tautauvata, raica qo, na qana kei na lewena. Era sa tautauvata ga kei na qa ni sila sa cagina tani. A, raica, raica e muri, ni dou sa tu na lewena, e, qo. E, raica qo, e. Raica, ceburaki tiko na lutu sobu ga mai na lewena kei na vanua cagina tani na qana. Right. Raica qo, e. Era sa tautauvata ga kei na qa ni sila sa cagina tani. O koya oqo, era sa sega ni tudei kina na tamata ca ni ra sa lewai. Na sega ni tudei na cava, baleta na cagina tani na qana sega ni tudei, sega ni vakadeitaki, e? Baleta ni qana wale tu ga mamada, e sega ni tudei tu, lako mai na cagi, cagina. Lako mai na cagi, cagina, e? Right. Se ko ira na ivalavala ca ena nodra soqosoqo na yalododonu. Kena ibalebale ni sa tu na yalododonu kei na ivalavala ca, sa ra tawasei rau tani ga na cava, na qana, me vaka na qana kei na lewena. Me vaka kina qo, se ko ira na ivalavala ca ena nodra isoqosoqo na yalododonu. Ni tiko na tamata yalododonu, valavala ca, sa na tawasei rau tani na Kalou. Kevaka na tamata yalododonu, me vaka tiko na sila, na qana vaka tiko na tamata ivalavala ca. Ia rau rawa ni tu vata tu ga. Era sega ni tawasei rau. Na Kalou ga na qai tawasei rau. Na qana mai na lewena, se ko ira na ivalavala ca ena nodra isoqosoqo na yalododonu. A raica? Ia, o keda sa kila rawa sara tiko kina na ibalebale ni qana kei na lewena, o cei na tawasei rau me vaka na ka tukuna tiko na Same. E? Na cagina yawa na sega ni tudei na qana. Na tawasei tani tale ga mai na lewena. Baleta na ka ga vinakati na lewena, e? Na qana sega ni dua na kena yaga. Na qana da kila ga na kama. A lewena ga ena maroroi, e? Right. Sila, na Same 1:1 kei na 2, sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se na qana. E? Ma kevaka iko muria tiko na ivalavala ca, iko sa kila tiko iko na qana, e? Iko qana tiko ya, e? Right. Muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca. Se tu ena nodra sala na ivalavala ca. Se tiko na nodra itikotiko na dauveivakalailai. Ia ka sa marau tiko na vunau i Jiova, a sa vakananuma tiko na nona vunau ena siga kei na bogi. Ia me vaka na lewena. A raica? Kena ibalebale na qana e cava? E sa na dauveivakalailai, kena ibalebale ni da vakayacora na bula ni valavala ca, keda sa kila sara tiko keda, keda na talaraki laivi. Kevaka da sa vakayacora tiko na ivalavala ca, keda sa kila tiko keda, keda sa vaka tiko na qa ni sila. Na ceburi keda ga na Turaga, e? Right, qo na kena vakatautauvata, e? Okay. Ni na yaco mai na siga ni veilewai, rogoca na ka qai tukuna tiko na vavalagi, Proverbs 28. When a king sits on his throne to judge, he will. Ni tu na tui vuku sa vakasevi ira na tamata ca. A raica? When a king sits on his throne to judge, a cava e tukuna kina? He winnows out all evil with his eyes. He winnows out all evil. E me vaka tu na taro tu qo na sivi ni sila. With his eyes. Kena ibalebale o koya na ceburaka laivi kece o koya na qana mai na lewena. Kena ibalebale na judgment day, o koya na biuta tani ga na qana, biuta tani na lewena. Dua na vuna biuta tani kina na lewena, dua na vuna biuta tani kina na qana. E na siga ni veilewai, e? Me vakataka tiko qo, e? Alright. A tui vuku sa vakasevi ira na tamata ca, ka butuki ira ena ruku ni yava ni qiqi ni sila. A raica? Qo. Qo, e? Kena ibalebale na tui vuku ko sa na wasea o koya na lewena kei na qana. Ia na veilewai, qo vaka me, kena raica na rara ni butu sila, qo vaka me veilewai, vaka tiko na iyaloyalo ni veilewai. E? O ratou cakava tiko o ratou na veilewai, ratou sa wasea tiko na qana kei na lewena. Me vakataka tiko i ke, e? Na cava e tukuni kina na qana? Na qana cava? E tautauvata na qa ni sila. Sa cagina tani. Kena ibalebale na nodratou cakava tiko o ratou me biu tani na qana. Na lewena me maroroi. Sa vaka kina na siga ni veilewai, e? Right. Qo, e? Na siga ni veilewai, ni sa dabe o koya na dabedabe ni judge, o koya sa na kauta mai na nona sivi ni sila me biuta tani o koya na lewena kei na qana. O keda qai nanuma tiko kedatou qo, e? Na gauna ni lotu, kedatou lotu tiko kina qo, o kedatou na via kauta tani na nodatou lotu. A raica? O yau dau muri na italatala, o yau dau tauri na nona iVola Tabu, o yau dau kau na nona iVola Tabu tiko, o yau dau lai kau mai na wai, o yau dau kau na nona gusu ni buno, o yau dau, o kedatou vaka me datou vakayagataka, sega. O na italatala vata kei na tamata, tamata kece da na rairai kece siga ni veilewai. O koya na wasea ga na qana kei na lewena, na sila, e sega ni taura tale na iwasewase. E? Na qana, na lewena, na vuti ni sila, na uto ni sila, e sega ni wasea, e rua ga. A qana ga kei na lewena. Kena ibalebale, tamata ivola caka, tamata ivola dodonu. Ena sega ni vakabulai iko vakadua na nomu lotu. Se vakabulai iko nomu soqosoqo, se vakabulai iko e dua na ka mo muria tale e dua na tamata. E sega. Me vakataka o koya sa dabe na dabedabe, sa na wasea ga na ivakavola dodonu kei na ivakavola caka, me vaka na sila mai na qana kei na lewena. Right. Da raica mada kina na cava soti e mai tukuna na Gone Turaga o Jisu Karisito. E? Cava soti mada e tukuna na Gone Turaga o Jisu Karisito, me vaka tiko na ka eda veiwaseitaka tiko na mataka nikua, e? Right. Maciu 3:10 kei na 11, raica, dua na lesoni levu tiko qo, io. And now also the axe is laid onto the root of the trees. Ia, na matau sa no edaidai ena vu ni kau, ena vu ni kau. Ka sa talaivi kina na kau kece ga sa sega ni vuataka na vua vinaka. Right, raica e dua na tikina tukuna tiko i ke. Na matau, o koya na itavi ga na vakadavora na vunikau e sega ni vua. Se vunikau sa mate, se vunikau sa ca. Me vakataka tiko na qa ni sila mai na lewena. Kena ibalebale na matau ni qai lako mai sa wasei rau sara tiko ga, e? A sa biu ki na bukawaqa. Na buka madua kece e biu na bukawaqa. Na qa ni sila kece e biu na bukawaqa. Na ka ga e mate e biu na bukawaqa, ko na qana, se na benu. E dina, rogoca qo. E dina kau sa papitaisotaki kemudou ena wai, ni dou sa qai veivutuni. Right, raica ko tukuna tiko o Joni qo. Raica ko lako tiko mai ko na lakolako sara ni kena mai tawasea o Jisu na lewena kei na qana, io? Ia ko koya na muri au mai, sa levu cake vei keirau ena nona ivava, kau sa sega ni yaga meu kauta, ena papitaisotaki kemudou ko koya ena Yalo Tabu kei na bukawaqa. Right, sa raica? Kena ibalebale, dua na tikina tiko, ena papitaisotaki kemudou ko koya ena Yalo Tabu kei na, kena ibalebale o koya na mai tawasea sara ga o koya na tamata sa vakasinaiti ena Yalo Tabu, se na me silitaki na Yalo Tabu, kei koya sega ni silitaki na Yalo Tabu. Kena itekitekivu ko tukuna tiko o Joni na mai vakadavora o koya e dua na yavu, ko a kena cornerstone tiko kina o Jisu Karisito. Ia na papitaiso. O keitou, keitou nanuma tiko keitou, ia mai papitaiso Jisu sa na mai vakamurimuri koya, sega. O Jisu na mai papitaiso koya ke dua na cakacaka me na mai wasea kina o koya na lewena kei na qana. Ya na vuna o Joni qai tukuna kina o koya, o koya ka muri au mai e levu cake vei keirau, o koya na qai papitaisotaki kemudou ena Yalo Tabu kei na bukawaqa. Se o koya na qai mai tawasea na vinaka kei na ca. Se o koya me na mai vakasinaiti kemudou ni dou sa nona. Oya na ka ibalebale ka tukuna tiko o Joni. O Joni mai vakadavora tiko o koya e dua na gaunisala ka na mai vakacavara kina na kena cakacaka na Gone Turaga o Jisu Karisito, e? Right. Qo. E? Qo dua tale na gaunisala da kere raica kina na cava cakava tiko o Joni, na papitaisotaki Jisu. Baleta o Jisu me cakava o koya na cakacaka ni veitawasei. Na mate, ko da raica tiko me vica na macawa sa oti, na mate kei bulubulu, e sega ni dua e rawa ni kauta tani se dua me qaqa vei rau. A raica, e dua ga qaqa vei rau o Jisu duadua. Na cava na vuna na qaqa o Jisu? Baleta o koya me qaqa vei mate vata kei bulubulu me rawa ni tawasea tani o koya, koya e valavala dodonu kei koya e valavala ca. Na tawasei tani wale ga mai na mate kei na bulubulu. Ena tu cake tale ko ira lewena, ena ceburaki eli o ira na qana. Se ko ira sa papitaiso kei ira sega ni papitaiso. Right, raica qo na vuna, e? Okay. Papitaiso kei na Yalo Tabu kei na bukawaqa, Gone Turaga o Jisu Karisito. Right, rogoca qo. A sa tu e ligana na nona isivi ni sila. Right. Sa tu e ligana na nona isivi ni sila. Right, lesu tale e muri. Lesu tale e muri. Qo. Right. Sa raica? Sa tu e ligana na nona isivi ni sila. Koya e tiko mai, sivi ni sila, koya e tiko e muria. Sa raica? Sa tiko e ligana. Kena ibalebale o koya sa tara tiko o koya. O koya sara ga na wasea tiko o koya na qana kei na lewena. Sa raica? Sega ni talatala, sega ni soqosoqo lotu, sega ni dua na tamata e kilai kina. Baleta na iVolatabu e tukuna tu vaqo na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakasaqara tu mada na matanitu ni Kalou. Ni dua e vinakata me rawata na matanitu ni Kalou, tamata kece me vakasaqara. Sega ni tukuni o ratou na tui kei ratou na iliuliu, kei ratou na talatala me ratou tukuna vakasaqara. Sega. Koya ga e via rawata na bula tawamudu, vakasaqara. O keda tu na gauna nikua, keda tu na gauna nikua, keda tu sa perfect tu o talatala. So talatala sa donu tu, so talatala sa nona tu na bula tawamudu, so talatala sa vakadonui mai vua na Kalou. Sega. Sega dua na vuna iVolatabu. Tamata kece me vakasaqara na matanitu ni Kalou, baleta ni na lako mai o Jisu, o koya na wasea rua ga, o koya na sega ni vaqo, kemudou na italatala, mudou sa vunautaka na vosa ni Kalou, sa nomudou na matanitu. Sega sara ga. Koya ga e vakasaqara. Se o koya ga na lewena vata kei qana, me vaka sa tawasei qo. Right, raica na ka qai tukuna i ke na ivola ni Maciu, e? Right. Qo, e? Right. A sa tu e ligana na nona isivi ni sila. Right, sa taura tu o koya na nona isivi ni sila. Sa raica? Io. Ka na vakasavasavataka sara ko koya na sila ni nona rara. Kena ibalebale, e dua tiko na rara ko e caka tiko na, tu kece kina na sila, o koya sara sa vakasavasavataka. Orait, na taro na taro tiko eke, e vakasavasavataka vakacava? Lesu tale i muri qo. Ko na mai papitaiso tiko o Joni, qo gona na cakacaka ni vura wasea o koya na sila mai na qana. Eda? Kei na dua na yavu, Joni papitaiso tiko na papitaiso, bula tiko i wai, o koya na qai cava, sovaraki mai na Yalo Tabu. Kecekece qo e dua na process e mai cakava o Joni vata kei Jisu, me rawa ni qai caka kina na cakacaka ni kena siviraki tani na sila mai na qana. Okay. Raica na ka qai tukuni ke, rogoca. A sa tu e ligana na nona isivi ni sila, ka na vakasavasavataka sara ko koya na sila ni nona rara, ka binia vata na nona sila ki na lololo. Raica, o cei binia vata? Gone Turaga o Jisu Karisito. O cei tiko e ligana na kena isivi? O Gone Turaga o Jisu Karisito. O cei tawasea? O Jisu Karisito. Sega ni dua na lotu. Sega ni dua na italatala. A raica? Gone Turaga o Jisu Karisito e cakava kece, baleta na cava? Baleta na kena mai vakadavori na matanitu ni Kalou, o koya ga mai vakadavora. O koya ga e biuta, o koya ga e cakava, o koya ga na tawasea. Sega ni dua na italatala vakaitavi kina. A raica? Ko na taro tiko vei keda na sarasara tiko mai. Na noda isoqosoqo lotu lewena tu qo. Ena wili vei? Baleta e sega ni tauyavutaka o Jisu, tauyavutaka na tamata. Na ka ga e cakava o Jisu ena mai vakacavara, raica. Ka na vakama ko koya na qana ena bukawaqa, ena sega ni bokoci, ya gona na qana ni sila. A raica? Right. Qo. Na papitaiso, rogoca ka qai tukuna ko na Marika 16, 15, 16. A sa kaya vei ira, dou lako yani ki vuravura taucoko, io, vunautaka na itukutuku vinaka ki vei ira na tamata kece ga. O koya sa vakabauta. O koya ga sa vakabauta. Ka sa papitaisotaki ena bula. Ia ena cudruvi ga ko koya ga sa sega ni vakabauta. Right. Ke cudruvi o koya ga sa vakabauta, ke vela o koya ga na qana. O koya ga sa vakabauta papitaiso ena cudruvi me vaka na qana. O koya sa na qana. Ke vela na lako mai o Jisu, na mai wasea ga. Koya papitaiso, kei koya sega ni papitaiso. A raica? Kena ibalebale, o cei vei ira qo na taro vei, na taro vei keda qo, o cei vei ira qo dau levu? Dau levu na lewena se dau levu na qana? Levu na qana. E levu ga na qana. Sa raica? Koya ko tukuna kina o koya na lailai wale sara ko raica na bula tawamudu. Ia na lewe levu era na lako na katuba, na matamata e sega tu ni sogo, e? Kena ibalebale o Eli, na binabina tamata, io kedatou, dou tukuna mai kina, au lotu qo sa rawata bula tawamudu. Sega vakadua na rawata bula tawamudu na lotu. Rawata na bula tawamudu ke o papitaiso baleta mo lewena, a qana qai cebu na kena wili vakamai. Koya qo ko vuna tawasei tiko kina na lewena kei na qana, e? Right, da cudruvi o koya sa vakabauta, rogoca. Kevaka sa sega ni tu vei au e dua, sa biu laivi me vaka na taba ni vaini, a sa malai. A ra sa tomika ka biuta ki na bukawaqa ka bisa. A qana ga ena kama. Ke dua e sema tiko ena lewena. A raica? Koya e vakatautauvatataka tiko ga o koya, koya na kama kei koya na maroroi, e? Right. Na italanoa vakatautauvata ni witi qo, se na sila ca, e? Na witi, e? Right. Baleta na kena vavalagi na witi, e? Io. Na witi, e, koya lako mai kina na qo. Koya lako mai kina na falawa, e, vei keda, ia na sila na Volatabu tiko vakaviti, e? Right. Raica qo na sila, e? Right. Rogoca. Sa dua tale na vosa vakatautauvata sa tukuna vei ira ko koya ka kaya. Right. Raica na kena vavalagi, rogoca ka tukuna o koya. Another parable put he forth unto them, saying, The kingdom of heaven is likened unto a man. Right. Sa raica ka tukuna o koya. The kingdom of heaven. O koya bau vosataka dua na soqosoqo lotu. Bau tukuna o koya dua na soqosoqo lotu mo vaqara mo lewena qai rawata bula tawamudu. Bau tukuna o koya ni talatala sa donu tu na ka ra cakava. O koya e tukuna tiko o koya na nona matanitu. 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 E sega vakadua ni dua na vanua tukuna kina o koya, kemudou na italatala, au sa digitaki kemudou, dou bulia na nomudou isoqosoqo lotu. Na nomudou isoqosoqo me rawata na matanitu. E sega. Koya gona oqo meda veiwasei kina vakadodonu, the kingdom of heaven. O koya e vakatautauvatataka tiko ga na nona matanitu. Ni matanitu e sega ni soqosoqo, a matanitu sa matanitu ga, e? Right. The kingdom of heaven is likened unto, rogoca qo. A man which sowed good seed in his field. Right, sa vakatautauvatataki na matanitu vakalomalagi kei na dua na tamata sa kaburaka na sila vinaka ena nona were. Kena ibalebale, ke dua na were e caka, ena samaki mada me na co lelevu tu kina, yarotaki vavinaka, qai kaburaka kina o koya na sila vinaka ena loma ni nona were. Ia ni ra sa moce ko ira na tamata. Raica qo. Ni ra sa moce na tamata. Na gauna e moce kina na tamata, gauna dau gauna cava dau moce kina na tamata? Bogi, e? Ni bogi ya dau cava dau cakacaka kina, o vu ni ca. E? Dau tu tu yalo velavela, dau lako tu na gauna ni buto. Vata na nodra tiko na buto, e? Right. Na gauna ni moce ni tamata, se na gauna ni butobuto. Sa lako mai na nona meca na daukaburaka vata na sila ca kei na loma ni witi. Sa qai lako yani. E dua na vanua e wele kina na tamata, ena kaburaki tale mai na witi ca se na sila ca. Nanuma vakavinaka sara tiko keda na sarasara tiko mai. E sega ni kilai, e sega ni tukuni ke me sila vata kei na maqo se sila vata kei na moli mo kila kena duidui. E sila tiko ga. Ia e duidui wale ga koya ka vinaka e tiko kei koya ka ca e tiko. Ia rau kaburaki ruarua tiko na loma ni dua ga na were koya e tei tiko kina na sila se na witi. A raica? Kena ibalebale, ke rau kaburaki ruarua tiko na witi vinaka kei na witi ca, ena qai vakatakilai rau ga na dui vuana kei na vanua rau na dui biu kina. Nanuma tiko o Jisu tara tiko na nona sivi ni sila me na wasea kina na lewe na kena qana. Ia na meca se na vuni ca qai curumaka tale mai o koya na nona ivakavuvuli. Se curumaka tale mai o koya na nona doctrine. Se curumaka tale mai o koya na nona witi ca me mai vakacacana na witi vinaka. E ya na vuna ko tukuni tiko na lotu na gauna nikua, tamata kece sa vakaisoqosoqo. Ia o Jisu na matanitu. Na tamata qai sega tu ni kila na duidui ni matanitu kei na isoqosoqo. Koya ko vakamacataka tiko kina, e dua sara na tamata dau kana marijuana tu ga, dua na tamata dau vakacava tu ga vaqo. Oti ga sa tu tale o koya, sa kacivi au na Kalou. Tukuna o koya ni kacivi koya ga na Kalou, cava sara sa cakava o koya? Sa fomtaka sara na soqosoqo. Ni gauna qai mai fomtaka tiko na soqosoqo, ia na sila vinaka sa tei oti tiko. Se na matanitu ni Kalou sa tu oti tu. Vakabauta sa matata vei kemuni na sarasara tiko mai. O koya qai mai curumaka i loma na nona isoqosoqo. Qai curumaka o koya na nona isoqosoqo, curumaka o koya ni sa tei oti tu na sila kei na kena were. Se sa tu oti tu na matanitu ni Kalou, na isoqosoqo lotu qo ra qai mai curumaka i loma. E ya gona na cakacaka nei Setani na vu ni ca. Ni sa tu na nona matanitu, e so tale qai curumaka mai na nodra isoqosoqo me vaka na witi ca. Me ra tukuna tiko ni kacivi ira na Kalou. Ke dua e kacivi koya na Kalou, kauta na yalo ki na matanitu. Ia ke dua e tukuna kacivi koya na Kalou qai fomtaka na soqosoqo lotu, qori ga na witi ca koya e curu tu mai na loma ni were ni witi vinaka. Vakabauta sa matata tiko na ka au via vakamacalataka, e? Koya na vuna ni da tamata wale tu ga, ni da vakacegu wale tu ni bula, ni da fomtaka na soqosoqo lotu, o koya na mate yani. E ya gona na witi ca, koya e biu tale mai na loma ni were ni witi vinaka. A raica? Koya au via vosa tiko kina vei keda, keda dau tokona tu na isoqosoqo lotu. Ia o koya tokona tu, koya buli tu isoqosoqo lotu qori. Sa qai buli wale tiko ga na noa ga. Sa qai oti tiko ga qo e 50 na yabaki, 20 na yabaki, 100 na yabaki. Ia na loma ni were ni witi vinaka se na matanitu ni Kalou, the kingdom of heaven, sa tu mai, sa vakarautaki oti tu. Vakabauta vei kemuni na sarasara tiko mai ni sa ra taura rawa, e? Rogoca qo, but while men slept, his enemy came and sowed tares among the wheat, e? Au vakamacalataka tiko i ke, na soqosoqo kece era sa kadre mai qo na kena gauna sa lako oti kina o Jisu. Na Jisu mai vakadabera koya na nona matanitu, sa lako o koya, dua na gauna ni buto qo, dua ga vei tautauvata na soqosoqo, tauyavu, dua ga vei tautauvata na soqosoqo, ya gona na witi. Witi ca koya e caburaka mai vu ni ca. Me tei tale mai, io kedatou dodonu me datou witi vinaka. Right. Namaka tiko ni o Jisu na lako mai na mai tawasea ga na witi vinaka kei na qana, e? O koya ko datou veiwasei tikotiko qo. A isoqosoqo lotu kece tu qo me na kauti keda i vei, ni matanitu qo nei Jisu. The kingdom of heaven is like an, koya vakamacalataka tiko o koya. E na vuna o Jisu sa vakamacalataka rawa tiko i ke na nona matanitu sa vaka tiko e dua na tamata sa kaburaka na siri vinaka, ya vakabalabalataki tiko, right. The man which sowed good seed, o cei e kaburaka na ka vinaka, ko na lako mai kei na were vinaka, right, toso i liu, right. Raica qo, kaburaki ni dua e kaburaka na sila vinaka, gauna ni moce, e dua qai kauta mai na sila ca. Raica, ko via vakatautauvatataka tiko kei kemuni na sarasara tiko mai, au via vakamacalataka tiko i ke, o Jisu Karisito, o koya me tukuna o koya vakadavora na yavu ni matanitu, o koya me o Joni vata kei Jisu. E? Ko vakadavora o koya na yavu ni matanitu. Sa lako oti, lako oti o koya sa vakadavora tu na yavu ni matanitu. Sa qai sucu mai muri na veisoqosoqo lotu tiko qo. A raica? Ni dua ga tauyavutaka na noa, dua ga tauyavutaka nikua, dua tauyavutaka ni mataka, e sega ni dua na kena tarovi. Baleta na rua na kadre vata ga me yacova na siga ni tatamusuki. Ke dua vei tauyavutaka na soqosoqo lotu, tauyavutaka, ia qai dua ga na leqa levu. Sa mai vesuki keda kece tiko na isoqosoqo, koya ga tauyavutaka dua na tamata. Io, kevaka da na vakalesui tale na vosa ni Kalou, Jisu sa biuta oti tu na nona matanitu. Raica? O Jisu sa vakadavora tu na matanitu, kedatou qai sega ni vakadavora, sega ni raica na nona matanitu, datou qai mai lewena tale tiko ko na witi ca. A raica? Datou mai lewena tale tiko ko na witi ca, se koya tauyavutaka na tamata. Koya cakacaka ni vu ni ca, e? Qo na kena ibalebale, e? Right, rogoca. But when the blade was sprung up and brought forth fruit, then appeared the tares also. Ia ni sa tubu mai na sila ka vua, sa qai rairai tale ga na sila ca. Sa raica? Rau tubu ruarua, rau kadre ruarua, na tamata sega ni kila toka didi, baleta ni sila ruarua. Sa qai lako mai vua na kena itaukei ko ira na nona tamata ka kaya vua, o a sega li ni kaburaka na sila vinaka ena nomu were? Iko a sega li, cava kena ibalebale? Iko a sega ni sa vakadavorati tu na nomu matanitu? A raica? Iko sega ni sa cakacaka tawa tiko na yavu ni nomu matanitu? Ko a lako mai kina o Joni kei ratou na apositolo. Qo na taro tarogi tiko, iko sega ni sa vakadavorati tu na nomu matanitu? O sega ni kaburaka na sila vinaka. Sa qai kau mai vei na sila ca? Era sa qai lako tale mai vei na isoqosoqo ko ra cakava tu na tamata? Taroga tiko, e? Na isoqosoqo na qana. E? Koya na taro qai tarogi ke. Sa qai kau mai vei na sila ca? Sa qai mai, o ira na isoqosoqo ra sucu tu mai muri, o ira na sucu tu mai vei? Ni o kemuni sa vakadavorati na nomuni matanitu ni se bera ni dua na isoqosoqo. Ia isoqosoqo oqo ni lako tale mai vei cei? A raica? Kemuni sa raica rawa sara tiko ke na qana kei na lewena vei kemuni na sarasara tiko mai. Sa qai kaya vei ira ko koya, a ka oqo sa kitaka e dua na meca. A raica? Kena ibalebale, a soqosoqo kece tu oqo a duka, a meca. A ra sa kaya vua ko ira na tamata, o sa vinakata beka me keitou laki kumuna vata oqori? Me keitou varusa? Raica, o ira na agilosi era sa veivarusa na veisoqosoqo tu oqo. A cava keitou na Jisu, e? Right. E, sa vinakata beka me keitou lai kumuna vata? Rogoca ka keitou na Jisu. Wawa me na yacova na kena gauna tatamusuki. Right. E dua na vatautauvata oqo. O Jisu na nona mai mate oqo, ko vakadavora tiko kina o koya na yavu kece ni nona matanitu. Ia na taro, e dua na italatala oqo bau mate ena vuku ni nona isoqosoqo lotu? E dua na italatala oqo mate ena vukumu kei na vukuqu? Ia ke mate o Jisu, baleta o koya e mate tiko ena vuku ni nona matanitu, ni vakayavutaka tiko o koya na nona matanitu. Ia ira na italatala vakaisoqosoqo lotu tu qo, ra mate ena vuku ni nodra matanitu se sega? A raica na nodra soqosoqo. E a gona na witi ca ko e ceburaki mai na gauna ni butobuto oqo. Ni sa lako cake o Jisu. A raica? Alright, mate tale ga o ratou na tisaipeli. Ko ratou a vunautaka tiko na itukutuku. Na gauna ratou sa mate oti kina, e sa tu na matanitu ni Kalou, se na vosa ni Kalou sa tu oti tu na matanitu ni Kalou. Ko ratou sa teivaka oti o ratou na apositolo. Qai curu mai na lotu. Na lotu qo na gauna ni butobuto oqo, da sa sega ni muria tale na nodratou vakavuvuli apositolo, koya kacivaka tiko ratou na tukutuku ni matanitu, da sa mai muria tale tu na lotu koya lako mai vei Roma. Sa raica? Baleta o Roma ga vakamatai Jisu. O Roma ga vakamatai iratou na apositolo. O cei o Roma? O Roma tiko kina i tu, cakacaka ni butobuto kei na vu ni ca. A raica? O koya qai vakadretaka mai na veisoqosoqo lotu. Qori ga na witi ca. Koya sa kadre tu vakalevu qo i vuravura, e? Right. Na lotu na qo na witi ca, sila ca. Matanitu ni Kalou na witi vinaka. A raica? Qo na kena duidui. Right. Rogoca. A sa kaya ko koya, take up Right. Commander. Me keitou sa lai tamusuka. Sa qai kaya ko koya na turaga, tei kakua mada, dou kua mada ni tamusuka, laivi rawa me ratou buata. Ni dou na cavuraka tale ga na witi dou kumuna vata na sila ca. Rogoca. Ni sa kadre mai na itei, ke lako vata mai kei na co, ke iko na sega ni kila na duidui ni co kei na itei, iko na cavuraka vata ga, baleta rau tautauvata tu ga mai na co vata kei na itei. Ia waraka me rau dui seraka mada na dui vuadrau, iko na qai kila a cava na co, a cava na sila. Ke mavale iko na qai cavuta iko na co me biu laivi, na sila me maroroi. Na gauna rau kadre mai kina baleta rau se bera ni vua. Vaka kina na nona sa mate o Jisu kei ratou na apositolo, ratou sa biuta tu na matanitu. Qai kadre mai na soqosoqo lotu. Ia laiva me rau cici vata tiko oqo. A raica? Dou laiva ga me rau tubu vata ruarua me tei. Cava mada na yabaki. Oti mada me sa cava mada ni sa matua. Ke bale ko tea e dua na sila, ena tamata ga na sila. A raica? Right. Ia ni sa cava na yabaki, kau na kaya vei ira na dau tamusuka, dou kumuna vata mada na sila ca, e na co ca ya, se na isoqosoqo lotu, se na valavala ca, ka vauca na veivau me visa, me vakamai, e? Ia dou kumuna vata na witi ki na noqu lololo, me maroroi. E? Right. Raica ka tu, gather together first the tares and bind them in bundles. Kevaka e bundles, e levu se dua ga? Levu. Alright, na bundles na soqosoqo lotu. E levu e soqosoqo lotu. E? Qai na cawiti tu mai bana. Kevaka na witi na luve ni matanitu. A raica? Right, toso i liu qo. Witi maroroi na kena loma ni bai. A sila ca me ra lai kama. Sa wasei sara tiko i ke, sa wasea o cei? O Jisu ga na wasea, sega ni dua tale na tamata. Baleta ko sa biuta, cakacakataki na wasea ga, e? Na ibalebale tautauvata ni sila ca kei na witi, rogoca qo. Sa qai talai ira yani na lewe vuqa ko Jisu ka curu ki vale, a sa lako mai vua ko ira na nona tisaipeli ka kaya, ni vakamacalataka mai vei keitou na vosa vakatautauvata ni sila ca mai na were. Right. Qo me sa qai vakamacalataki kena ibalebale, rogoca. He answered and said unto them, He that soweth the good seed is the Son of Man. Kena ibalebale, dau ni talatala tu ni ke? E sauta na seed ga o Jisu Karisito, o koya ga e kaburaka na nona matanitu. O koya ga e mate ena vuku na nona matanitu. O koya ga e vakarautaka na matanitu. Ia na taro tale ni ke, o iko na lewe na nona matanitu se sega? Koya ga qori taroga. So via muria e dua na tamata vata kei na nona isoqosoqo lotu. A raica? Rogoca ka tu ke, he sow the good seed is the Son of Man. Son of Man. The field is the world. Kena ibalebale, na field o vuravura. Rogoca sara tiko ni via vakamacalataka vei keda sara tiko mai, e? Na field o cei? Vuravura. Ia na seed o cei? A raica? Ia kena ibalebale, ke ra tu ga i vuravura, tavutaka vuravura, o ira na cava? O ira sara ga qori na meca. O keda meda vaqara ko lai lako mai lomalagi, ko e seed i vuravura. Kena ibalebale na seed se na vosa ni Kalou lako mai lomalagi, tei vuravura, me tei vei keda, keda tiko vuravura. Sa qai lako tale mai so na meca, so isoqosoqo, ra qai tea qori na cava? Na ka ca. O ira tiko i vuravura. Sega ni rua tale se tolu lako mai lomalagi. E? Dua ga. Ia vakacava na italatala tu qo? Ratou yavutaka tu i vuravura, ena qai kauti keda i vei? Ena taro meda na tarogi keda kina. Ke ra sa tiko i vuravura, ena o vuravura, o buta i vuravura, ki vuravura qo tu a kina o eli. Sega ni dua tamata me kauti keda i lomalagi. O Jisu ga. Na nona seed, e? Right. Qo. The good seed are the children of the kingdom. Right, the good seed are the children of the kingdom. Io. But the tares are the children. Children tale ga, e, children ruarua tiko rau. A raica? Children of the kingdom, good seed. Na good seed o cei? O Jisu Karisito, ko sa tiko e lomadra na tamata na nona matanitu se na seed. But the tares are the children of the wicked. E, soqosoqo lotu. A raica? Right. Sila ca. O ira na Farisi kei na Satuki, qori na gauna iliuliu soqosoqo qori. O ira iliuliu soqosoqo, ra dau veisulu lelevu. E? Kana tale ni vunau, ra dabe mai cake, ra rokovi, ra dokai. Qori gona iliuliu soqosoqo. Koya gona qori koya vosa vei Jisu ni ra sega ni rawata na bula tawamudu. Vakacava ni soqosoqo tu qo? Na taro, rawata na bula tawamudu sega? Sa vosa tu ga kina qori na iVola Tabu. A raica? Kena ibalebale na gauna ni matanitu, e sega ni gauna ni soqosoqo. A gauna ni matanitu kei na gauna ni soqosoqo e rua duidui. A gauna ni matanitu kei na iliuliu o Jisu. A gauna ni soqosoqo kei na iliuliu, ratou iliuliu ni lotu. Ratou ka veisulu lelevu tu, dau kacivi na vakavuvuli, e? Right, toso i liu. Qo, e? The enemy that sold them is the devil. A raica, kena ibalebale, rau kakaburaki ruarua. Setani kei Jisu. A raica? O Setani kaburaka isoqosoqo, Jisu kaburaka matanitu. Ena kena duidui. Sa matata wale tu ga qo, io. The harvest is the end of the world. Sa vakarau qo me harvest, io. The reapers are the angels. O cei na angels? Tukuna tiko na iVola Tabu, angels are ministering spirit. E? Kena ibalebale o cei na ministering spirit? Na tamata. A raica? Meca, vuravura, o Pita kacivaka tiko na koya ministry spirit. O koya kacivaka tiko na yalo sa tiko vua, sa vakasinaiti na yalona, na Yalo Tabu. Qai kacivaka koya na itukutuku, right, rogoca. As therefore the tares are gathered and burned in the fire, so shall it be in the end of this world. The Son of Man shall send forth his angels, and they shall gather out of his kingdom all things that offend and them which do iniquity, and shall cast them into a furnace of fire. There shall be wailing and gnashing of teeth. Ya gona na isoqosoqo, baleta ni vunuta, ni cakava tu na tamata e vuravura qo, e? Right. Then shall the righteous shine forth as the sun in the kingdom. Qo, sun in the kingdom of their Father, a kingdom e nona na Tamada, io. Who hath ears to hear, let him hear. Good seed, nodra na matanitu ni Kalou. A raica? Kei na dua na vanua sa vakaraitaka o koya, sa lako cake ki lomalagi, vakaraitaka na tiko nomudou, au na lesu tale mai, au na qai mai kauti kemudou na vanua e tiko kina o koya. Ia vakacava na italatala kei na soqosoqo lotu? Ko ra raica tu e Vovou House vei keda e Viti. I vei na vanua dou lako kina? E sega, e? Right. Rogoca qo. Sa oti na veika oqo. Rogoca qo, ka tukuna kina na vakatalai iratou na lewe 70. na turaga, rogoca. Sa oti na veika oqo sa qai lesia na turaga e lewe 70 tani, ka talai ira me ra lako yaya rua, ka liu vua ki na veikoro kece ga na veitikina sa via lako kina ko koya. O koya talai iratou tiko me ratou lai tarava ni lotu ni veikorokoro se sega? Me ratou lai kumuna na ilavo se sega? Me ratou lai kana dabe i cake, me ratou kacivi tiko na ivakavuvuli, ratou dabe i cake, kau na tale vunau se sega? E talai iratou ruarua ni o koya ratou lai kacivaka ga na nona matanitu. A raica? E dua tiko na lawa. A raica? Rogoca qo. Dou sa sega li ni kaya, sa vo e va na vula, me qai cava mai na yabaki? Raica, au sa kaya vei kemudou, dou ta cake ka raica na veiwere, sa voleka ni matua na yabaki. Right. A raica? Io. Ia ko koya sa tamusuka sa saumi, ka binia na vuana ki na bula tawamudu. O koya sa tamusuka ka saumi. A raica? Ko cakacaka kina, io. Ka binia na vuana ki na bula tawamudu. Right, na vuana biu i vei? A vuana. Bula tawamudu. Io, ra sa sogo lotu tu ko a vuana biu i vei? O koya tara toka mai ilavo vei ira. Sa raica? Io. Me reki vata ko koya sa kaburaka kei koya sa tamusuka. A sa dina kina na vosa oqo, e dua sa kaburaka, ia sa tamusuka e dua tani. Au a talai kemudou mo dou tamusuka na ka dou a sega ni cakacaka kina. Right, a cava kena ibalebale? O ratou qai kaburaka na itukutuku sa kauta tiko mai ratou na parofita. Kei koya ko sa cakava o Jisu. O ratou sa kaburaka. E so tani era cakacaka, ia dou sa rawata na vua ni nodratou, nodra cakacaka. Right. Sa qai kacivaka ike o Pita. A lesoni qo dou lako tiko ga. Peter said, "Repent and be baptized, every one of you." Dou veivutuni ka papitaisotaki ko kemudou yadua ena yaca i Jisu Karisito. Bau tukuni kina dua na yaca ni soqosoqo lotu? Bau dua yaca ni talatala? Io, yaca i Jisu ga, baleta o Jisu ga sa tawasea sara i ke lewe na kena qana. Sega ni tukuni kina dua yaca ni soqosoqo lotu. Ni tukuni ga mo papitaiso ena yaca i Jisu Karisito, o iko sa tawasei tani sara ga mai kina qana, sa boko na nomu ivalavala ca. A raica? Remission of sins. O iko a qana tu na ivalavala ca. Sa biu mo lewena. Sa tawasea sara tiko ga qori o Pita na lewena ki na qana. O cei tawasei rau tiko? O Jisu qori na yaca. Vakabauta matata, a? Io. Sa tawasea sara tiko ga qori o Jisu na lewena ki na qana. Qo, e? Harvest time, sa lako tiko qo, e? Right, rogoca. And I looked, and behold, a white cloud, and upon the cloud one sat like unto the Son of Man, having on his head a golden crown, and in his hand a sharp sickle. Golden crown, kena ibalebale sa qaqa, e? Kau vakaraica, sa raica sa dua na o vulavula, ia sa dua sa dabe tiko ena o vaka na Luve ni tamata. A sa dua na isala koula vakaturaga. Sa toka e uluna ka taura e ligana e dua na sele takelo gata. Kena ibalebale sele takelo gata cava? Sharp sickle na dau musu kina na raisi se na witi. Dau musuka kina na witi. A raica? Kena ibalebale koya sa kauta tiko mai qori me mai tawasea koya na lewena ki na, se na tamata papitaiso na yacana kei koya sega ni papitaiso na yacana. A raica? E levu na sega ni papitaiso na yacana. Ia ivalavala ca. Kena ibalebale sa na sega ni lako na bula tawamudu. A raica? And another angel came out of the temple, crying with a loud voice to him that sat on the cloud, "Thrust in thy sickle and reap, for the time is come for thee to reap, for the harvest of the earth is ripe." And he that sat on the cloud thrust his sickle on the earth, and the earth was reaped. Namaka, sa na vura lako mai o Jisu me na mai tatamusuki. Qo na taro meda na qai taroga kina vei keda. Ke o papitaiso, o na vei Jisu, sa tawasei keda o Jisu me vinaka. Kevaka e sega, na taro ga da tarogi ke, ke iko mate nikua, vei kemuni na sarasara tiko mai. Na taro, na ka dina o eli, na ka dina bula tawamudu. Koya qo da sega ni veivakabauta, e dua ga na tawasei iko mai eli ki na bula tawamudu, ya na yaca i Jisu Karisito duadua. Kevaka wale ga eda na vakabauta na vosa ni Kalou, sega ni baleta eda na soqosoqo lotu, baleta tiko na matanitu. Qo, e? Kevaka baleta tiko na matanitu. Kena ibalebale, na vanua sara ga qo sa tawasei rau kina na qana kei na lewena. Na buka dau kama ga kina na qana. Na lewena dau maroroi ga kina lololo. A lololo na vanua vinaka sa vakarautaka tu na Gone Turaga o Jisu Karisito. Rogoca vei kemuni na sarasara tiko mai. Sega vakadua ni dua na soli ka, se tarava ni lotu, se cava e lako mai o Jisu ki na nona matanitu. A tarava ni lotu, a soli ka, sa talaraka kece o koya. O iko mo vakarautaki mo nona na Kalou ki na vanua sa vakarautaka o koya. Sa qai noda na digidigi. Ia oqo sara ga sa kacivaki tiko na itukutuku. Rokovi, dokai, vakavinavinakataki na Kalou kei na nona vosa. Vinaka Turaga nomuni vosa. Sa talai, ena sega ni tale wale na vakarokorokotaki na yacamuni. Masu ena yacamuni Jisu, neimami isoro, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga.